Thani tini ni bisingono tabuk sarik ni paspan bisingono norok tangai naik kengkeno mana nengah. Kapane Tripura takho Tripura khorang nai tunai joto ani khagani takho ke tuno langsago ang tongo Lila Krishna Tripura no saiman khna sara Tripura joto saiman jak thangnai 20 tarik August 20 tarigot sini takho kra Birmoni Tripura langmat arimani wati nobar ba hakwa be phiaba tini bai 20 tarik September 20 tarik ongoi tongo prai 30 din haikaka ta khana bini mangka phimaya ko obone haikena tini Orbo Press Club ni bro, joto kok sungai ro, kai tamani bisinte, tini haste hapani sarkar, bro go oba hakino, subasok ni bisinte, bini mangka thinai tulai tongo, hai phano, tini soterate bini mangka thimani ako, oba hakino, tini koifa amsani takoti bukusong, biskang, onso yawoi, oklo onso yawoi biskang ok hai. Ako goi tini bini mangka thina nai tongo obo hakeno tini bo nogoi mangkna cameraman yak sa phulubi obo hakeno tini tini koifa amchani takoti bukhuso tini haina hai bini 20 tarik September 20 tarik ni salbo obo hakeno tini takho okra Birmoni Tripura ni mangka thina tongkena tongko obo hake tini nogoi mangkna Ordi mano hane tini koifa amchani lokoro tini haina hai bini mangka thini nailai tongo oba hakeno norok borong ni bisinte khnai manai krangai tongdi Tripura khorangbai Nia de 19 ni khrono oke babai goria bosaman pa baba goria samani ko none bro hak ora hatai trika hakong trika Neka trika kaisa tongo ora bukha ko gabo tongo ora nai nai jengke chung tini phai nai tongo ora kamo chung salai tonglai nai tonglai tonglai bini jete bos samane bos hatai gabo chung na thambai nai chung tabona taikolai tongo nai tonglani bago tamna ba taso jarate mama kha maya ko toksa nai tonglai taikolai tonglai ko ni cinema ani cinema klai kairam parane purna mohan trika